on olla täna siin Tartu laululaval, Tartu laululava sünnipäeval õigemini. Tegelikult minu esimesed sellised suuremad emotsioonid Tartu laululavast olid ikkagi aastal 2012, kui toimus esimene popkoori laulupidu siin, mis oli tegelikult tohutult võimas ja mul õnnestus viimase lauluna laulda lugu Kuula. Ja inimesed, kes kõik tol hetkel seal platsi peal olid, tõusid püsti, ma mäletan, see oli selline tohutult selline ülev tunne, mida tahaks kunagi veel kogeda. Ma mäletan, et me rääkisime pärast seda popkoori pidu sinuga ja sa ütlesid tookord, et see oli veel võimsam Eurovisioonil. Kuidas sa praegu sa hindad? Ma olen endiselt sama meelt, et see oli isegi veel võimsam. Et seal Eurovisioonil olles, noh, muidugi lava on pime ja eriti sinna saali väga midagi ei näe. Aga kui ikkagi 10 000 eestlast tõuseb sinu lugu kuulates püsti, siis see on tunne, mida ei ole võimalik sõnadesse panna. Et siia maani olen seda meelt, et võimsam kui Eurovisioonil kindlasti. Kuidas sa nüüd siia laululava sünnipäeva peale sattusid sinema? Miks sind valiti siia? Tuli kutse Tartu laululava 20 ja ma mõtlesin selle kutse rõõmuga vastu. Et siin on ju peale minu tegelikult palju teisi tuntud Eesti artiste veel, et Fix ja Smilers, Koit, Maarilis Ilus, et Jassi Saharov, et selles mõttes seltskond on siukene auväärt. Kui palju erineb nüüd laululavadel, nii Tallinna kui Tartu laululaval esinemineks mingisugusest tavalisest lavast? Mis arvad, kui palju see on erinevus? No kindlasti on ikkagi see atmosfäär, mis siin on. Et tegelikult ju laululavadel, kui on sellised suured kontsertid, palju rahvast, siis ikkagi sellike lihtne Eesti artist saab ennast tunda ka natuke, kui noh, sellikene nagu esineks kuskil suurel maailmalaval. Et see efekt, see kõik see rahvareaktsioon on oluliselt võimsam kui võib-olla kuskil väiksemal laval olles. Ja muidugi kõik see akustika siin, et see laululava ju ise, ütleme, see laulukaar ise peegeldab niivõrd palju tagasi seda heli ja samamoodi kui need tribüünid, noh, eks ole Tallinnas samamoodi, ütleme, see heli levib inimeste nii palju paremini. Võib-olla üks meeldejäävamaid asju sellel suvel oli kindlasti Ivo Linna 65. juubelituur, kus mul oli au kaasa lüüa. Oled sa puhata ka saanud? Suvel peab nentima, et väga ei ole. Et veebruar ja oktoober, ütleme, ja veebruar on siis tavaliselt aastas kaks sellist kõige rahulikumad kuud, kus siis saab hinge tõmmata. Ja nii nagu paljud teised muusikud olen ka mina oma puhkuse tavaliselt sinna planeerinud. Aitäh!